paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you. O, me a ungil sils el mer kau me a rebek el chad el rokui, ak kmal mereng a suliu. E tiang a program er a Kausisechakl. E di ua ikel bek el program a ngar tia el obengkek el ngar tiang a co-host er a program er a Bechor a Idung a Joel Toribiong. Tirke el teru el long time contributors er a program a Mister Moses Uludong me a Mister Haruo Wilter. Me a ungil sueleb el mer kemiu a rubak. E Mister Wilter, ak mo olkul nguu el meskau, ng kora blechoel siukang er kid el uaisei. Me a kot e mo er sel kuk subject matter er kau, e merekong e kede meliuekl e mo soiseb er a cheldecheduch. Ia, me a di osisiu me. Aisei. Bai kuk mo Moses me kora sel tekingel. Ngak a di mo er a tekoi er a government. O, e ng dirrek el sel debo er a tekoi er a government me ng di, Ng diak el soak el sel mdu tekingiu me bo ksei kid e ng sekiu me ng sel. E a lak e kom oitang me ak kora di bo er a. Mister Uludong, me a olkeriung el eko er kau. Ada me a ungil sils el mo er a rechad el kuk mo sebeched el dmak er chelecha el taem. E kora melatk el uaseng a beluu el ngii a mesaod a tekoi er a delongelel a bek el tekoi, especially a lsekum a tekoi er a beluu me a tekoi er a government. Me a rechad el kakerous el uldasu e kaiungad er a uldasu e a cheldecheduch a delongelir. A mo mesisiich el beluu el mo sebeched el metik a klemerang me a llemalt, e dirrek el sebeched el mo dak a reng. E a kumes er kid er chelecha el sils e ng locha ikel mekesai el taem el bla kumes e se a dekot el mo beluu el ileakl el Republic er a 1981 el mei. E ng sebechek el uaseng ng ta er a ikel di ua ikakid el taem el sel 1981 a ulebengelel me a 1982 me a 1987. Aikel merael a beluu el ulemuchel el cheldecheduch a mle klekakerous er a uldasu me a tekoi el mo lmong, e mo er a tekoi er a udoud e mo, e ngii a omuchel a kmal mle meringel el tekoi er a Belau. A kumes er chelechang a chelebuul el mla mei, a diak a ta er kid el mle uchul. Tia el chelebuul er a beluulechad el rakt el siliseb. Me ng uaisei e mla muchelii a kmal klou el ringel er a rolel a delengchokl me a rolel a keizai. Me chelecha kede mla mo mesa sel kmal kot el klou el meringel el tekoi er a kodall er a rechad el di tir el omekoad er tir. E mla ngar er ngii er Belau el dirkak desa er a irechar. Ng dirkak a ta el taem e tia el beluu er Belau a mo ngar er ngii a chad el mad er a bek el buil. E kid a mle betok er a ta el taem e a mle ngar er a okedei el telael, e chelecha kede di mla mo ngar er a 15 el telael a ngar er Belau er chelecha el sils. E ngii a mla mo er ngii a ua tia kid el tekoi el kumes er ngii el uaseng tiang a secher. Me ng olechotel a ng uai a lalech el ngar er a chelsel a bedengem sel bo el tobed. A kumes er ngii ng uaisei el uasei a ngar er a beluad er chelecha el sils a kmal meringel el chelebuul a ngar er ngii me a ringel. Me kede mera el mo el ng mlo ungil besud er a ta el taem er a uchei er a COVID. E chelecha tia kid a mla mo eru el rak me a derengel me a mla mo meringel. E a domes er ngii ng di mera el mong. E sel domes er chelechang e ng bleketakl a tekoi er a udoud. E se tia kid a uchul e kede mla remuul a klengar er kid me a teleteled el mo kuk a ter er a ngar er a bab el udoud. E chelecha ng diak el sebeched me kede mo meringel kautok. E kid a medengei ngka el rubak, especially me ngak a kmal medengei el times. Sel uasei kede mekerang sel bo de ketebed. Sel bo de kakoad el kirel a tekoi er a udoud el kmal bulang. Me ak kmal melatk el uasei a mengetekled. Tia democracy, kid a melilt er a rechad el mo ngar er a kabelment er kid. Ng diak el sebeched el rokui el di mo rurt a kabelment er kid e meruul a llach. Me a kakerous el chad a ngar er ngii el ua kemam tia kid el cheldecheduch a ngar er ngii, me a kakerous el basio er a chelsel a beluu er a kot el ngar er eou el chad el mo er a ngar er a bab el chad. Aika kid el uldasu kede mekerang e sebeched el odak, e mo ungil me ng mo meketiit a ungil el uldasu me a melemalt el tekoi, e mo er ngii a kltarreng er a tekoi, e sebeched el mekiis el kudmeklii a delengchekled. E tia beluad. Kid a mlo ileakl, mlo dokurits, e mle soad. Le ng kede uaisei. Kid a rechad er a beluu, ng diak el kired el chedal a rechad er a Merikel me a ngii di el chad. Me ng kmal kired el, ak kmal melatk el uasei spend that, e mira, kemiu el mengetekled, morrenges aika el tekoi el mla medu er a buai, mo er a uldesuir a rechad, e bo mdengchokl e spend that time, el cheldecheduch el kirel a osemecheklel tia el mondai. Le lak e kede kmal di mera el mo opriid. Me ng ngar er ngii a uldasu el bla kutebedii el kirel a otebedel a udoud er a ikel ududed el ngar er a bank, 300 el telael, 300 el miliol, e a denguu a 100 el miliol me de 200, ka me denguu tiang le sei a denguu el uasei ng sebeched el klokled e ududed, e sebeched el rullii. Me mderellii el kudmokl aika el mondai er kid, me kuk at least bo doduoseb, e domes er aika el ududed aika el lmuut el mekiis el mera el mo betok. Ng di chelecha do, a di de kautoketok er a delongeled e kuk di bo domuchel e kuk bo, e di chitii a chimo er a uldasu e kuk bo domuchel er a uldasu e kuk di bo, e di chitii, e tia kid a soal mo uchul a klou el mondai. E le ngak a tia el omes el uasei, te mla melai er sel 2.6 million telang, el mo olengit tia kid kuk beches el uldasu el kirel a keizai er a daob, a tekoi er a daob. El kuk locha mo mei mo supplemental budget. Tia ngera el sebechel el rullii. Ng di udoud er a SS me aika el cheral a cheluch me aikang e ng mo dibus tia diak el sebechel. Kid ngera me kede mo oudestai aika kid el kekerei el tekoi e diak denguu a ta el taem el kudmeklid, e merekong me sebeched el mo oduoseb e dongedmokl er tia el beluad. Me ak di nguu sei kid el kuk di mei er sei kid e merekong e kuk oidii a ulaol el mo er a ngka el rubak el mo. Surai, Mister Uludong. E lak meskau e mla mekengei a sim e lak mong e Mister Wilter mo. Olkuyungel a ngar er kau. Olkuyungel a mla mo er kau. Ngak a dirk mo el uasei. Ng ua ikel bla kdung er aika el mla mo merek el show er kid. El uasei a kmal dousbech er ngii er chelechang a cheldecheduch er a delongeled. Le ng a kumes e ng kora kakerous a uldesuir a rebek el chad. Delongelel a leadership a rechad er a beluu. Leadership a delongelir. Me a delongelir a rebo er a remerredeled me kid el chad er a beluu. Le ng diak kungil el mo kmal klou el tiang, di a kumes e a delongelir a leadership a dirrek el diak el stab. I see. Ak melekoi el kirir a rubekul Belau, me a rechad er a Olbiil, me a obis er a president, a kumes er ngii ng kora di mo kakerous a cheldecheduch el. I mean, kom omes el dirrek el kede mla mo, bebil er a cheldecheduch a kurrenges e ng ua de kora mla mo kautelechakl el uasei, te rua techang me a udoud el mei e diak lomii. Me a lechub e ng te meruul a ngodech el tekoi el diak losio er a rechad. E a kumdasu e kid a diak doaisei. Kumdasu e ngak a ngau ka, e ng di ngak a oumera el uasei a rebek el chad el ngar er a deruchall a sorir el meruul a ungil tekoi. Ng di a lebebil er a taem e a kumes e ng locha diak el ngau el uldesuir a rechad e decide er a tekoi, me a lebebil e lenguu el mo mesterir a rechad er a beluu me a llach e ng diak loureor. E te mo omtok er ngii a rechad me a lechub e ng mo keketou a uldasu er a di delongelir a remengetekled me ng mo choit a tekoi. Ak mo uaisei le ng a kumes er a news er a Salvador, e ng melekoi el uasei, a rechad er a state er a Ngaraard a melekoi el uasei te mo pass er a minimum wage er tir. State minimum wage. Oi. E sei kid a kbla bo kbekikl er ngii, me a rechad er a Oangeaur a kmo uasei a lsekum ng diak el somiu a resoldau el eko er tilechang, e meskemam. E sei, aike el tekoi el affect er a beluu er a Belau el rokir. Me ng locha mla mo kired el mo kaodengei, me a lsekum a constitution a mekngit el diak el satisfy er a rechad er a beluu, e de amend er ngii er aike el diak el kaodengei. Ng bo de tang e dorael. Ng di doaisei el ketou e ng mo er ngii a problem er ngii. Le chelecha kaodengei er ngak a uasei, a state government a klisichel a limited el mo er aike el llach el dirkak el ngar er ngii a national government el meruul. O a llach er a tax. Mo a llach er a minimum wage a mle lmuut er chelecha el taem e sel du minimum wage e ng Belau el rokir. A dangak a di sei. Ng diak el sebeched el uasei a minimum wage er a ta er a beluu, oi, a Ngeaur a kuk ngodech er a minimum wage er a Oreor. Ng diak el sebechel el uasei. Ng kuk minimum wage er a national government, me a kuk minimum wage er a derta me a derta el state government. Ng uaisei, ng sebechel el uaisei, ng di ngak el melekoi el uasei a constitution a mle uasei a lsekum ng dirkak el meruul a llechul a national government el kirel sei kid el issue, e ng sebechel a state el rullii. Ng di lsekum ng ngar er ngii a llechul a national government e ng diak el sebechel a state el rullii a ngodech el rate me a lechub e ngodech el uldasu el kirel a osisiu el tekoi. A uchul me a state a diak el sebechir el meleng a udoud el diak el bo er a national government, sei kid a ta er a uchul. Me a lechub e loruul a tax. Ng diak el sebechir el rullii a llach er a tax a lsekum ng diak el national government a kongei er tir. Me aika kid el conflict aika a merael el mo issue er a ta er a klsel. Le sel kumes a state government, e Kambes a mla mo, ng uai a mla mo kora chad el kuk uasei, a chad me ngii. Uai a, aika betok el tekoi el uasei, uai a Ngcheangel, sel lolasem el mengiis er a oil er a Ngcheangel. E ng dimlak el sebechir el rullii unless el nguu a kengei er a national government. A kumdasu e ng tekoi el kirel el mo bo el chelebangel er ngii a rechad el melekeled e merekong e kede chedecheduch el kirel. Le ngar er ngii a bebil er aika el mo lmuut er a tekoi er a budget er chelechang me ng mla mo, ng a rechad er Ngeaur e Moses ng diak el, ng diak el chad er Ngeaur, a chad er Oreor a sorir el apply er a loan er chelechang. 15 million. O. Me ng sei kid a, ng mla mo, ng diak kudengei el kmo sei, tia ng ungil tekoi. Le ng a ngak a omes er a show er a Merikel e dirrek el mla mo issue. Le a rechad er a Merikel a sei, a llechul a sengkio a mekerang. E a state government a rullii a llechul a sengkio er tir el melemall a ikel ngar er a llechul a sengkio er a national government er a Merikel. Me ng mla mo er ngii a mondai er tir. E le te mla mo sebechir el kmo uasei ng diak ki mo ngull a llechul tia. Me ng ngar er ngii a klou el cherrodech er ngii. Aike kid a merael el mei er kid. Kid a kumes er kid e ng soad el meruul aika el tekoi. Sei kid a comment er ngii, e merekong e soak el ngar er ngii a program el kumdasu el mo meruul er ngii, el kmal di kirel a state me a ngerechelel a rechad el ngar er a govern, tirka el ngar er a deruchall el mengitikaik er kid, me a ngerecheled el citizens er a beluu er a Belau el mo er a government er kid. Le ta er a tekoi el kumes er ngii el kora kbekikl er ngii, le ng kora me dum a teletael a soal mo uaisei. A rechad er a beluu er chelechang, kid el chad er a beluu, a kora uai a domdasu el uasei tia el government a ngerechelel kirel mekerang er kemam. E a government er kemam. Mo uaisei. Uaisei. Di mal, de klou el mo er a basic principle. Basic principle a sei, government er kid, kid a mechelii, e kid a mengedmokl er ngii, e me ng mo oureor el kirel. Uaisei. Me ng diak el sebeched el uasei, ng mla mo diak a udoud el di er a president el uasei, kau bo msiik a udoud. Le bebil er aika el mondai er a udoud er kid a dilubech er kid a rechad er a Belau. Kid a tia el mla merek el mesaod er ngii. Kede remelii a rechad er a Olbiil me te rullii a llach el diak a udoud e te rullii el uasei besterir a udoud. Le ng mlo taem er a sengkio. O ngak a cheleuid er sei. Ng diak mecheleuid, ng di ngike el mle tek a ochod ngkei a de blame er ngii. Ng diak a blame er a rultaut a rulengit a ngeso. Ng diak, a kulekoi er ngii a sei, kede mo telkib el ousbech er a tekoi el uasei we, us. E omdasu el uasei tia el government a di ua ia blim. Ke merreder er a blai, me kom mengedmokl er ngii. E diak el sebechel a ngelekem, kid a mla mo er sel teletael er chelechang. A chad a sebechel, a ngelekem a sebechel el mo er kau el uasei, Ng diak a soak el molekoi e tuobed el merael. Ng di ngar er ngii sel perception, e le chelechang ke melekoi el uaisei. Me chelechang a chad el omes er a government el te omes er a rechad el mellomes a rengrir, e medengei information, e influential, me ng sebechir el mo betok el ngeseu er a government. E a rekuk ordinary folks a mo meringel er tir me ng ua el kakerous a level er a ngeso er a ldu me te uasei, a level er a government, te ngai le. Ak kmal medengelii tia el molekoi. Uaisei. Me a ulak mla sei ng kired el mo ungil a chad. A doaisei e ng diak de solve er a problem. Kede mechelii a uldikel e mo er ngii a klakoad. Tirka el chad er a Merikel el di tmuu er a skuul el omes er a Merikel a. Le te omdasu el uasei, tirka el merreder er kemam er chelechang a meruul er a tekoi el mekngit er kemam. A le me chelechang a kerik a uasei, me ng kede, ng techa a ngerechelel aika el rokui, ng kid, ng tirka el domdoud er tir. Kid el chad er Belau, kid a oba ulebongel el klisiich er tia el government. Engdi ng diak el belkul a se kede oba sel klisiich me kede di meruul a ikel soad el melemall er ngii. A tekoi er a democracy, Joel, it comes with responsibility. Ng di ngak a kmal oumera er tiang, a bai problem er ngak a se ngka el chad el oungerachel er kid, ng kuk diak a bo el kelebus kung. Me sei kid a ng techa rullii me ng mo kelebus, ng kid. Me kede mo oltaut a llach. E le ua e omko kid a ungil alert er a tekoi er a government. E a loruul a llach el ua e sel llach er a Social Security el mla, kede mla mla udoud el diak el kired el melai le a llechul a diak el dul uaisei. E ng kired el uasei hal, kemiu kom mekerang. E ng uaisei. Kid a diak el uaisei. Ng diak el kid a. Kede uasei mngai el mei e bii. A dang, le ng tirke el mechebuul. Ng di a system a kirel ngar er ngii a blechoel el omeklatk er kid a Ngirmang. Ngar er ngii a media el ouchais a ikel bla loes el ikang, ngar er ngii a public auditor, ngar er ngii a code of ethics, ngar er ngii a attorney general, ngar er ngii a special prosecutor. Tirke te kuk rebo er a bemengiil er kid a rechad er a beluu el mo oldingel. A lsekum te mesa se kid el cheleuid e ngera me ng diak el sebechir el soiseb er a chelsel. Sei a kuk di kerik el. A kumerang el omelekoi er ngii, ng di tirka el udoud el lomtechei er kid el mesaod er sei, te kuk di lmuk. A le kulekoi. Ke uasei, ke uasei. E le ngke el ngerechelel e diak loruul er ngii, e le mkul meram er ngii, ng diak. Ng diak. Ke mo el uasei a rechad a kmal, ka bo mechelellakl e de, tia kora telemall er a tekoi. Sei kid a kulekoi er ngii. Kid a mla mo diak doaisei. E le ke omes a ikel udoud el lolekoi tirka el tilemall a ikel udoud er a OIA. WIOA. Aikei kid a kulekoi. E le a chad a kurrenges er a ta er a talk show el bla er ngii a Moses me a Irene. E a Irene a mle uasei, ngera me kom require a check stub? Di mngai a udoud e msang a chad er a Belau. A system a diak el uaisei. Me ka mo sa a chad el di mle ta el, kuk kurrenges a ta er a comment. A chad el di mle ta el lorolii a bilas e ng mo 25,000. Ng kirel ngar er ngii a supporting document a lsekum ke oungerachel a tekoi, e ke mesa el mo er sel ungil. A dang, ng di chelechang a kal kuk beskau tirke el other side er a koe. A lsekum ng ngar er ngii a miltemall el tekoi, e tirka el chad el oungerachel el omdit me a chemars me a ngerang, ng kuk ngera me te di lmuk? E kid a nguu el. Le kid a diak dodengei aika el chemars a lak bo dongetiit er ngii el ua tirka el ngar er ngii a obis er tir el mengetiit aika el, for example, te kititii a governor el tilemall a mekekerei el udoud. E kititii el mo er a kerrekeriil me kede kuk tir bo omes er ngii el mo er a end. Ng di ua tia el kede rir a tekoi. Ng diak el ngii el rokui. Ng kora sel tekoi er a COVID me a lechub el uasei a lsekum ng ngar er ngii a smecher el ta er tirkang, e di mle ngii kid a bo dodengelii, e te ngar er ngii a retetiu el ngar er sel dirrek el smecher. Tia kid el tekoi a doruul er ngii. Kid a, tia human nature el uaisei. Kid a rechad a soad er a ikel lolekoi el udoud el blo el mo tutakl a rechad er ngii er a bank me a ngerang. A chad a ngelekek a mle mo se mle lia SS el ngar er a bo kngau a ududek, me a ngerang me ke mla ududek. E tirka el chad el melai. Me sei kid el mentality kulekoi er ngii. Ak uasei kau kulureng. E a kulureng a kmal ngar er a mong. Ak mle kiak kua me oureor. Ak mla sel mo omdasu e tiang ng right el tekoi el mo er ngii. Ak uasei tiang me a rdechel el uriul el mla mo omsiseb er ngii. E sei kid el rechad Aike kid el lolekoi a Aileen a mera el tekoi. Te olechad er a Belau a ngera aika el udoud el mlo er a box er tir. Me ng tir a IRS, e ng di te mla kesakl, mla simer a ududir er a bank. Le ng mle cheleuid el tekoi a meruul. Ng di ng lak modengei, ng big deal. Ak agree er tiang, a kulekoi er ngii e di kmo uasei, kede locha kired el mo mengedecheduch e mo telkib el kerekikl. Le ng a rechad a sel lsekum ke mo medengei el uasei ngak a sebechek el nguu tia el udoud el di ta er a, ng betok er kid a mo rullii sel tekoi. In fact, ng oumesingd er a rechad, diak di rechad er a Belau, a rechad er a beluulechad el uaisei. Me a kumdasu e ng sei kid a uchul e kede dirrek el kmal mlo er ngii a problem er kid. Ak kmal remember a rechad er a Olbiil er a lolekoi, tia el 100 million e Moses a blo er ngii er a ADB. A kumdasu e kom kmal rirengesii a debate er a Olbiil el uasei, kid a metkul a kall el bom leng a udoud el mei. A lechub e ng dimlak el mera el tekoi kid a. Kid a mle beluu er a irechar. Ng dimlak el sebeched el, diak mle sebeched el okes a usekered er a diak er kid el tekoi. Ng di ng soad a sei kid el tekoi me kede mo rullii. E le tirka el melekoi er tir el ngalek el migrate, uasei ng diak lemei. A diak di el tekoi er a udoud. Tirka a dirrek el sorir el mo omes er a ta er a beluu, mo sorir el mo kiei er a ta er a beluu. Ng diak di el sei kid. Me a urered a meruul er tia el beluu el develop er ngii. Ng bai sebechel a Olbiil a kumdasu el meruul a bebil er a llach el mo uasei, omongerker el ngar er a outside, el ngar er ngii a kloklem er a Belau me a blim me a ngerang, e ng ngar er ngii a ngerechelem el olengeseu, mo omesengkio, e ng ngar er ngii a ngerechelem er tia el beluu. Le ng a kurrenges, sel lolekoi er ngii a Joel e kmal kora diak kudengelii a answer er ngii, ng di kmal agree er ngii el tekoi. Sel molekoi er ngii el uasei, ng chad er a ua ia Beliliou, ng mesisiich er a chelsel Belau, e a rechad el ngar er a outside a mei el flip er a sengkio me mo mechitechut. E ngike el chad el ngilai aike el outside vote er a rechad el diak el kiei er tiang, a diak lodengelii a chelebulel Belau. A mle uasei, ngka kid a ungil mo governor er kid. Ngak a di kulekoi er ngii a mle uasei, a kumdasu e ng require a cheldecheduch. El diak el cheldecheduch el kora dekaiueong e deketutk el uaisei. Kede rongesii a chad er a uldesuel me ng, le ng diak a uldikit el uldasu. E oldektak aike kid, ngak a omakes. Ak kmal mlo ungil a renguk er a krengesii a president el uasei, kemam er chelechang a kuk mo omais a beluu el oldingel aika el state government, e a teletelel a cheldecheduch a mo ua tiang. Mo diak ki di mo mengedecheduch, ki kuk di mo orrenges. Hal, tebengii kau er tia kid e de bo. Ko orrenges a ngerang, a dengki er kemam a ngar bab, me a ngar bab. Kau ng diak mo understand er tia el beluu, a del kim kiei er ngii, me ke er kemam. Hal, e ng dirkak a merenges a. A di kulekoi er ngii a ua ia ikel dilu er a uchelel a tia el beches el government. Se er a January, ak remember a show el kulekoi er ngii el uasei, a kumdasu a ungil bo domuchel er ngii, le ng tilobed a ngerel a beches el president el uasei, ak bong ak mo dechii tia. Mo dechii a tekoi er a budget, mo dechii a tekoi. Me ak kora melekoi el uasei, a lsekum ng uaisei, e sel kot el kirel el rullii a mengedecheduch er kid el chad er a beluu. El mo medengei, me ng mle kirel a state visit el meruul sel taem. Mo medengei el uasei ng ngera el ngelir tirka el chad. E merekong e omeob kuk tia el tekoi. Me ng diak el mengit tia el lolekoi er ngii, ng di ngak a kuk omdasu el uasei ng mla mo er a melemel, me chelechang ng ua ia rurt er a ngodech el omeruul, me aika el list el bla leruul a Moses, aika a mera el mondai er kid, SS me a ngerang me a, ng diak omesaod er aike. Tirka a mesaod a, me a kid a ikel registration er tia el tekoi. Digital residency. Oi, me a crypto, me a kid. E a kot e a kumdasu e ng kired el remuul a sers, food security er kid me kede mo dechor er a mededaes e ng merekong e mo decheduch er a rechad er a Merikel. Me a lechub e ng diak bo desengereng a ledu el uasei mada e ng di mo meskemiu a udoud el di merekong. E kid a ngar er ngii a dengar er ngii. Le ng Ng ua de kora honor a ikakid, me a uchul ak kmo se ng kmal kired el mo ungil a cheldecheduch, e merekong e kmo uasei, tia kid a bo dokiu ngii, e kid a rechad er a beluu a mo orrenges er tir e kede ulterir el mo kired el orrenges. Ng di el a uchul me kede kamondai. Aike el rokui el mle soad a bo loruul, a uchul kede mle sengkio er ngii a di longel er se er a campaign. Ngka dimlak di blo dolai er ngii er a tana. Ngka dimlak olekiong el chitii, me a dimlak beluu el chitii el smaod aike el bla kirel el mo meruul. Me ng ua omdu el uasei. Me a dirkak a ta er ngii el otutii a uchul kede kaibuiong el rokui. O, dimlak, aika el tekoi er a SS me a ngerang, mle medengei a chemoit e ngii mo meruul. Me a ria, ngak me a Ngirmang a milengedecheduch er a chimo el mechas. O. Ng ngar er ngii a chimo el mechas el mle dirrek el nguu el ker er ngii el uasei, o bo mnguu a obis. E aika el udoud er a SS ke mo minus, uasei ng diak. Se, I can go to her. A Ngirmang a witness er a. Me se er a bo lorech er ngii te dirrek el mo er a, ng di el uasei, ngera me di mesaod er ngii a Olbiil me a rechad er a SS, e ngii a diak bo ltoech a tekingel el uasei ak mo smecher a udoud er ker me. Me ng diak a mondai er ngak aika kid el uasei ng kid el kau meeting. Ng di kau meeting e tir el loruul a ngodech. E a uchul me a beluu a dirrek el react. Se kuk a di cancel er a. So I have no question el uasei ng kired el kau meeting, ng di. A meeting me a decision el loruul er ngii a two different things. Ngak a omdasu el uasei a rechad er a Olbiil me a president a kumdasu e te orrenges a rechad er a Belau. Le lak lorrenges er kid e ng diak de sengkio er tir. Ng di kid a diak doaisei. Kede kmal melekoi aika el tekoi, e sel bo el temel a sengkio, e kede mo merael er a ringel a kmal, kmal mekerang. Ng uaisei ng diak. Sa tir a kid a dirrek el rullii tia el tekoi el mo saod er ngii el uasei ng kired el mo cheldecheduch. Ak kora mo skeptical er ngii el uasei, kede kuk cheldecheduch, e a 4 years from now, e kede kuk mekiis el mo ngodech. Me kede mekerang, ka le kuker, ngera ungil. Kam kere, kam kere ngii el, kam kere Moses, kede mekerang, kau el kmal meketeketang er a politics. Di se kid a halebak tir a uldesuek. E hale kulekoi, kele mluut el kmo uasei, le tia el blo merek el se ko uasei, ngka el rubak a dilu er ngak el uasei bo domarch. Me ng tekingem e ke nguu el meskak, me a rechad el omdasu el ngka el harung. Kmal ready. Diak, kuk se bo domarch, e ka diak, bo mekid tia el chelebangel tia el medal, kilo mo march, e ng diak el uaisei. Okay, dimlak, dimlak, dimlak ki meta. Okay, ka bo er a idu. Diak, a kumdasu el uasei ng a cheldecheduch a merael, ng di ng diak a answer er ngii. Me aike el rokui el mle soad, aike el rokui el mle ldung el uasei, aki bo aki rullii a registry, aki bo aki rullii a agriculture, aki bo aki rullii a, alii, ng mla mo merek a tedobech er tia el administration, e dirkak domuchel er a kmo ng ker. A uchul me kemam a dirrek, kid el rechad el rokui a dirrek el betok a tekoi el dolekoi. Aika mle tekinged el rokui a mle cast er a vote of confidence el uasei a debong, e ng kede change er a tekoi er a sers el mo ungil, kede change er a tekoi er a omenged el mo ungil. Aika kid a kautoketok er ngii el me lmuut er chelechang. Me a da. E diak el kid a kautoketok, ng tir a kautoketok. Me a da, e tia kid a A lsekum ng uaisei, e becherei a dosaod er ngii le ng diak dodengei. E desa el mo er a Ngerchelong, desa el mo er aika el state el uasei, a rechad er a Belau te mo ker er tir aika kid el tekoi el issue el dolekoi. Kele di kid a melekoi er tir a rechad er a Belau el dulu el uasei, ngerechelir me di tir el osiik a udoud. A ng di, a uchul me kede melekoi. Se er a, ak di put aika kid e. El administration, e a Social Security bla bo a cherodech er ngii. Aika $27 million a year. Pension plan me kede mo cherodech er ngii, aika ngar er a $10 million a year. A rechad a kleuid el kluk. A ungil a dengki er kau me a chimo el mak. Ng dirkak a chimo el tekoi el mo ungil. A tekoi er a PNMS a mla tiudii Belau. A tekoi er a omenged, you know, kede ngar er a chaos, to me. E diak a solution el outright el bla lekengei er ngii. Le kid a milsaod er a solar system er a about 4 years ago. 3 years ago. Mle klou el tekoi el mo, e recently, e ng diak bo el tekoi. A le bka mo ouchais er a tiang mlad er a kesus. A report a dimlak le pass er a Olbiil, that means ng dirk lmuut el mo er a square one. Sel resolution el kongei er a PPUC el mo sel contract er ngii me tia el kombalii. Ng diak le mengai. You know, me ng, e le ng kede oumera sel tekoi el uasei, ng kirel ngar er ngii a, ng kirel ngar er ngii a cheldecheduch er tir. Me ngak a uleker a Joel el uasei, ng ngar er ngii a alternative el di a rechad er a Olbiil, me se ng ko a dimlak klou. Ng diak le ng subject matter a dimlak losiik er a alternative. Te di milsaod er ngka el ngar tiang me ng, e le ng tela mo kau meeting e kuk oltobed er a alternative. Ng di a process er a ureor a mle kirir el pass er ngii e vote el mo kodir, ng di mlo er isei. Ng di ka hale tir smodii el a betok a rechad el orrenges a chad er a beluu el dirrek el round er ngii el kirel tiang. Se klemedengei er kid a uase ng ngar er ngii a uldasu el uase kede mo ousbech er a solar system, e a PPUC a mla nguu a rechad a mle bid er a 2 years ago, e te merael er tir el mo, ng ngar er ngii a kombalii er a Huriping el bla select er ngii. E mo sel tekoi a se Australia, a government er a Australia a mle tia merreder er ngii, foreign affairs minister, me dilu el uase ng mo meskid a loan. Tia el loan el mei er a Belau, la tia 10 million, 20 million Australian dollar. E a tilokl a chad, e tia el kombalii er a Huriping el ngiluu tia el contract, a mla ngii me a PPUC me a Axiub e ke uchul, e merekong e se tia kid a bo doruul er ngii, e merekong me tia kid a kombalii a mla er a loan, e mla olengit er a Belau el uase ka bom co-sign er tia el loan, e mnguu a $3 million el mo er a bank el mo escrow me a lsekum a PPUC a mo diak el harau er tia el kombalii er a Huriping, e te sebechir el mei aike el udoud. E a lsekum ng mo diak el ika te otuteklii a government er a Belau me a PPUC el kirel tia el tekoi, ng diak el make sense. A ng di sei kid a losaod er ngii ngka el rubak. Ng diak a ungil cheldecheduch. At the end of the day, alta ng kmal ungil a intention er a PPUC me a rechad el melatk er ngii, ng di dimlak longedecheduch er tirka el chimo er a ingukl. Me se er a lemei a sel mo mla ngau, le lemei tia el chimo er a ingukl a kede ngar er a ngodech el beluu. Uaisei, Moses, ng diak a dulii el mla happy. A kulekoi er ngii a uasei, me kede stop, ng diak a ulemak mo cheldecheduch, ng kuk mla mengit sel plan, me dosiik er a kuk ta alternative el mo. Tia, te mla mong, tia di mle react a sus. A NC a mla mong, e mla nguu e change administration. E le kede mla mer tia kid el Solar Pacific. Pacific. Me kede mla mo ko di. Tia kid di committee report, e mad. E mad. E mla mo merek a ta, e ua rak, e merek el dosaod, me a udoud el mla. A solution a diak dodengei el uasei, te mla mo cheldecheduch er a klukuk el ko osiik er a alternative. Maybe. I see. Me lak a di mo negative er ngii me a le. Diak, diak, kede ouchais, kede, tiang a report el ikang, o. Ngak a mle interview er a remerreder er a PPUC. Te ulemdasu el uasei in a year time, e kede mo install er tiang. A contract el bla lsain er ngii me tirka el contractor, a uasei ng kirir el meruul er ngii in a year time. Me te mla start. E ngar er a melengel, e a Olbiil er a Kelulau a te mei er ngii el rokir, me sel year time a kuk mla collapse. Me lak de kuk mengiil er a another year time. Sa me hale, e ka, kid a kmal meklou el chad, e mengit sel chad, e kired el kuk sa a uchul el kmo se ng kired el mo medengelii a history, mo medengei me aike el dellikingem a mistake er kau a diak mngai el mei. E a kumes er kid e kau a kmal medengelii a IPSECO, e kmal medengelii a reksi er ngii. A kemam a ulemtok er ngii el a Siabai, ngiluu a di el mei el 13 million. E tir a mo tia kid el teletael el mei, ng oi kemam, e ngak a mle lead er a, kid a Senate el investigate er ngii. Me aki rirellii a deruchellel a mlo mekoad er ngii, a lmukus a sengkio, aki mo mechitechut er a chimo el. Me kede mo obals er ngii er a okolem el million, e kede mo end up mo 21 million er a kal. E mle sebeched el nguu er a Siabal, el kmeed er kid, e mle offer a 13 million el tekoi a dengki. Me a uchul a kmo se, kmal diak el soak a kena kuk mo melekoi el uase, kede kuk mo oukulul a remetemellak. Tia kid a kser kid, a uchul me, e sel bo kumta, tia kid el diak el cheldecheduch, sei kid a uchul me ng mo, ngii me sel bo el uaisei, a rechad a kuk di mera, diak tia ungil uldasu me a president, e kuk oteklid, me kuk mo, a uriul e me a chimad, me a tekoi el dilu, le kbil ngedecheduch er a merreder er a PPUC. A kmal uldasu e ng omuchel er chelecha el ongelolem el buil tia el rokir el ureor. E a lechub by next year, a April, e ngii a mla sebechel Belau el mo diak el sal omechar a cheluch e mo ultuil er a solar. Sei kid a kora mle vision er tia el rokir el cheldecheduch, e a kesus e ng mad. Me ng siok er a alternative. Sei kid a bai. Oi, ngak a kmal, uchei er a debo er sei, e a kot e ng kired el mo ta uldesued. Se kdu ta uldesued, ng diak sel mo ta uldesued. Ak kmo se ng mo ta rengud el cheldecheduch. Ng diak dekautoketok. Le sel kumes, e le ng ngar er ngii a tekoi el ngiluu a Joel. El mera el tekoi, e ng di kumdasu in all fairness, e ng diak a sebeched el di blame er a Surangel, ngka el beches el president. Me a remengesau me a lengar er ngii, me ng dirrek el mla er ngii a problem. Le tia kid a kulekoi er ngii. Me a Merikel me ng uaisei er chelecha el rodech er aika el issue el tekoi. Le uchul me ng metacherbesul a budget er a Belau, ng tekoi er tia el pandemic el mla er ngii. Me a price er a cheluch Kemiu a medengei, ng diak di le Belau a mlo er bab a cheluch er ngii. Telkib el ngar er bab er a ikel bebul a kede cheroid er aika el lolekoi. E ngii a Merikel a dirrek el omomes a news er chelechang, e YouTube e ng di flash el tuobed el uasei a Biden a mekerang er tia el cheluch el mo $6. Me kid a mo er a uaisei. Me ng diak el kired el blame a kuk uasei. Ng kired el mo mengedecheduch el uasei kede mekerang e solve er tia. A ta ng di. Le ng kirel el mo er ngii a chimal a rechad er a Belau. A lsekum omko president e mo uaisei a kuk uasei. Kede mo cut er a budget el mo a ngera el mo tabesul a tekoi. Le ng diak el sebeched el mla mo metachelsuud el uaisei. E a ousbech er a mlai me a cheluch er a mlai a di el uaisei. Ng kuk mla mo metachelsuud el kede rullii el mo sebechel. A ta ng di a lsekum a diall a ngmasech er a meched e ng diak mondai er a mechanic. Ko mondai er a captain. Ng di ng kuk kede mention er a klel ng captain er a diall. Ngka el rubak a melekoi a tekoi er a cheldecheduch, e a lekuchais ka. Tirka a cheldecheduch. Tirka el mengetekled a cheldecheduch. Ng di diak lomekerreu. O, ng diak mo dengei a se ng aika el cheldecheduch er a mechad a ta oldiu er tiang, me a ta oldiu er tiang, diak el kaodengei. Ng kmal diak el make sense tia el uasei. Tia ngera me ng kmal simple tekoi. E ng di tia kid a kora melekoi el uasei, a kongei er kau el uasei. Oi, ng diak a ungil cheldecheduch er a delongelel a leaders me a rechad er a beluu, me aika el chad el ngar er ngii. Ng di ak kmal mo metik er tia, ak kmal mesuub er tia me a medengei el uasei. Tirka el mengetekled a uchul me ng diak meringel er tia, smeklii tia el mondai. A diak a ringel er tir. Tirka a mesuk a okim el telael el udoud el mo er bab. E tirka a ta er tir el propose, ng diak me de cut a ududed kung. A lsekum tirka a ngar er eou el chad a mla mo oldiu. E aika, le tirka, aika el cheral a cheluch, se kumes a, tirka el mengetekled a, te omekall a mlai a government, te ousbech a cheluch er a government, e mesuk a okim el telael el mo er bab, me a rengelekem a ungil beserir. Di tia el omes er tir, mo aike el sel olab a mla er a government, a ngar er a kemeldiil, a ngar er a chelsel, me ak omdasu tia kid, e ng uaisei, kau, ungil besum el chad, a diak a sebechem el medengelii a chelebuul er a chelebuul el chad. Ng uaisei. Kau, ng diak kudengelii a chelebuul, o, me se el uasei, ng diak a chelebuul er a Belau el ungil besum. Me a hale, kom kmal mesaul er tia el discussion, e hale shift er ngii el kuk mesa er a bo er a idung, me le bo er tia kid el kuk topic er ngii, e sel bo lemerek e de bo doker a ker me a nger e de bo er aika kid el bebil a. Tia ngak a mla mo kmeed el elolem el buil el ngar er ngii a buik el miltemall er a blil a kelebus. E mlo mo kerrekeriil a chad el tilemellii, e mlo er a kelebus me a. Ng di, ng dimlak a ta er a taem el ngar er ngii a ungil cheldecheduch er a delongelel a blil a bulis me a rechad er a blil. But ng diak el sal medengei el uasei ngka el ngelekir, milkesakl. A mlad a mla mad me ng mla mo er a rebul. Ng di a uchul a kodellel, a di ngar er a cheldecheduch a se, ungil chelebed el mad. Ng di ng diak a ungil medical report el ouchais el uasei ngka ng kmal milchelebed a bdelul. Ngka ng dimlak el bo er a hospital e check. Ngak tia el melemolem. Me te mle er ngak. Ng diak kudengei el uasei ngera me te mle er ngak, e ak kora chad er a Oreor, e tirka chad er a Oreor. Me aki ultuil er sel llechul Belau er a Open Government Act. Okay. El luchesii a babier el mo er a Minister er a Justice, Vice President er a Republic, me a Minister er a Health. Lousbech er sei kid el llach, se kede mei el rokui el record e le ng kiram el mo medengei, at least e ng ngar er ngii sel diak el sim el er a uldesuel a delal me a rechedal me a rebebil er ngii el uasei ngkau milkerang, milkesakl. E a kumdasu e ng klou a belkul bo dodengei el uasei ng milkesakl. Especially a omekodir a obekuk, ko milkesakl, soak me ng mirrus er a oles e ng tuabar er a bedengel, e te chilebedii a bdelul, e kid el hospital el otobedii sel doctor's report. Me a Vice President er a Republic a mlo ngmai aike el rokui el telengtengil a investigation er a blil a kelebus el mo er se er a lebo er a kerrekeriil el meketiit ngike el buik e a uldurokl el mei er ngak, ngak me ngka el ochellel er a ngka el Ito, me ak send el mo er ngii. E kemam a meluches er a babilngam el mo er a Minister er a Health. Me ng aika kid a bebil er a tekoi el soak el bai di meketakl. A Minister er a Health a medengei el uasei aika el rokui el record er ngka el buik a mla er mei. E tia mla mo 17 el rak el tekoi. Me aki meluches el mo, e a kot el babilngel el mer ngak a uasei, a report er a rektel a rechad a diak el sebecham el di ngmai msa anybody. Ng kirel mo er a ta er a bedengel, ng bechil. Me aki kora me luchesii a babier er a brother er ngii. Young brother er ngka el buil. El mo er a hospital. E te uasei ng diak, ng kirel el uoll a affidavit el uasei ngka a mekerang, ngka diak el sebechem el melai aikang. Me aki me rullii a affidavit er a delal. Delal ngka el buik el mlo smecher. E send er ngii el mo er a hospital. El mo el uasei ngak el delal ngka el buik, ngka diak a bechil, diak a rengelekel, e mle chelsimer e mlad. Me a kulengit me ngka kid el kekerei el ochellel el ngelekek, bo el klisiich er a. Ng mei aike el rokui el babier e ng soal mo medengei. Me te kuk bo, e te kuk luchesii a babier er ngii el mer ngka el buik el uasei, ng ngar er ngii a form er a hospital el dolai aikang e ng kirem el mo nguu el mo er a obis er a Attorney General e nguu a kengei e aika mla mo tekoi er a kerrekeriil. Run around. Me a kuk kora okerir a chad er a llach el mei e ngak me ngka el buik e di melai er a uldasu. E kmo er kau me se kom mo er a hospital me kom nguu se kid el form. Le ngar er ngii a form el de fill er ngii me aikang. Se er a December el me lmuut er tia el mlo merek el buil. Ng eim el buil el kirurt er ngii. E a loluches el mo er a, a lebo el nguu tia el form el nguu el mo er a medical report. E a lebong e te uasei, te di nguu a babier el mei e di kmo ng buil el uasei, a mla remiid. You know? Me aki lmuut el mo er a minister. E ng mo still run around el mo. E luchesii a babilngel el mo er ngka el buik. El ouchais er ngii el uasei, ng di soak el ouchais er kau el uasei, ng mla remiid aika el rokui el record er kau. I guess e sel soak el dulii a uasei, ngka ulekum ng ngelekel a ngar er bab el chad er a kabelment er a Belau. E ng locha di mle ta el sandei e te smodii el rokir. Me ng udelesii kid a soak a bo, te di rirurt er ngii, e tia el mlo merek el buil, ng chelecha el buil. A delal a di ulengit er tia el record el mo lmuut me a delal a mla mad. Me ng mo diak el sebechek el limit a medak el omdasu el uasei, sel lsekum ke kora diak a belkum er a kabelment el chad. E a kabelment a ngotbedubech er kau. Ke ngar er a kemik. Ke ngar er a kemik. Sei a di me soak el dulii le ng, ak di ua bla bo el tekingek tiang el kmo uasei, ng diak, sel sils er a loluches el mei, ng diak di blo morael el mo er aika le tia el obis er tir a di tia me tia. Ka mo tebedii a folder er ngka el buik. Me ririid e msbedii el uasei ng mla remiid. E lak mo bechil el mo er a obis er a AG, me kaias er ngii, msiik a chad er a llach er kau, bo er sei. At the end of the day, ng kmal mo bother er ngak. E a kumdasu el uasei tia kid el run around er ngka kid el ngelekel a ulsecherii a delal. Me ngii a kora sel bo omes er ngii tia el teletael, e te kora intentional, e ng deliberately e te Te oba ngka el buik el mo er ngii. El ua el kora mengeroid er tir tia el record. Ngka el buik a buik er a Oreor, me ng sebechek el uasei ngka kora olek me a ngerang. Di sel kumes er ngii e ng mlo diak el bo ledengelii a bo ltobed er ngii. E orrenges er kid er a bek el sils. Ng mesaod er kid er aika el kuk dodengei el uasei ng mondai er a kabelment. Me ng ua el kora di tiluu er a bdelul a sei a lebo kusiik er a Joel e. Me ak uasei ng diak kede mo. E oumera el uasei sel Open Government Act a di ngar er ngii a tirke el tekoi el ngar er a chelsel. Ng tekoi er a ulsasu er a, ng tekoi er a ngerang ngklel. Defense er a beluu, clients, attorney privilege, ng ngar er ngii a kid el, ng di a edei el tekoi er a beluulechad el ngar er a chelsel Open Government Act. Medical information. Diak el sebeched el mo. Diak el sebeched el mo. Me ak kora di mle soak el dulii el mei e ng a lak teliak mo mekngit a bdeluk el omdasu el uasei a kabelment er a Belau a diak el kerekikl er a ngar er eou. Sei kid a kora mle soak el dulii. Ia, mo de sile kora mo iuii mo ngmai. Ng diak chimo er a tekoi el kmal, ngak a dirrek el kmal betok a rechad el mla mei. E ng kuk mla er ngii a urerek a ta el taem el ureor er a legal service el ulengeseu er a remechebuul. E ng mera el ak mo metik er a chimo a tekoi el sel aika el merekong el ngar er a okeim el rak sel bo kumdasu er aika el teletael. E ng ngar er ngii a teletael el ngar er a government, el uaia aike el mondai er a ta el chad. A kora di beot a di nguu el choitii. Di me a bulis, me a bo er aika el obis er a government e ng ua el. Ng uaisei, le ng Ngak a kuk ulureor e kambes er a legal service sel mei a chad e rongesii a chad e luchesii a note sei kid, e ikel uase ngka ngera mondai er ngii, ngera, e luchesii a note sei kirel mo medechel, el kirel ngar er ngii a bek el buil e go through er aika kid el uase ngera. Bek el buil el uase ngera pending, e ngar er ngii a ikel urgent me ke mark er ngii me aika. E kumes er ngii el uase ng diak kudengei el uase, e kumes e ng uaisei me a betok a chad sel debo, a chad el mo er a blil a bulis el uase under investigation. El actually a chimo el tekoi el di le ngii el merreder er a NDBP er tia el kemeldiil er ngka el buik er a bank el osmech. A rebek el chad a mlo mengedecheduch, ng di ngii el mechas a kmal di le chimo el tekoi el mera el diak el riid er a bdelul. Ng uase ngka el buik, sel lsekum ng ngar er ngii a problem er a rechad el kede deal kid me a bank me ng kuk mo diak a urerem, mo diak a ududem me a ngerang. Ng uase ngka a mlo ki betik er ngii el uase sel lsekum ng mo mengedecheduch er a rechad el mla mo metacherbesul, e ng mecherei el smodii el mo understand er ngii first. A kot e ng mlo understand er ngka el buik el mesaod er tia el mondai, me a bo de solve er ngii, kede dmak el solve er ngii. E a kumdasu e sei kid a diak er tia el system. Kede di mengedecheduch e tia di beluut a dingerir el uase nguu tia el mo er sei, nguu sel mo er sei. E a eim el buil er uriul e ng kora di mo chetik el omdasu el uase ng sebechir a delal ngka el buik el mo kodial. I see. Mesaul e, ua Idung, e kid a kmal ungil a temed, me a teruich el bung, me ng ak meskau e Mister Wilter, me ng Oi, ng diak. 2.5 minutes, 2.5 minutes, 2.5 minutes. Ng diak, ngak a kmal di, aike el bla kdu el uase ak kmal di ngar tia el tekoi er a government. Kmal soak el mo medengei el uase kid ng sebechir el solve er tia el diak. Le ak kmal dirk oumera el uase ng diak a ngodech el chad el mo solve er aika kid el betok el dolekoi, unless el kid el chad er Belau a bo de bleketakl el melekoi er a rechad el ngar er a deruchall el uasei kid a ngar er ngii a problem er kid. Le lsekum ng diak bo de admit e kambes el uasei ng ngar er ngii a problem, e tia di uaisei el tekoi. Le te merreder er kemiu, tia di mlo merreder er tia el tekoi. A medengei el uasei ng sebecham el rullii tiang. Tia a kuk di ta er a problem. E a rebulis, ng kora ngar er ngii sel problem el SP mlo milsa Tony el kmo ng kuk melekoi me ak mo se kede mo lunch e ak kede teru el kau me kede bedengkal. Le ng sei a ta er a tekoi, ng di mlo mo lluut e te kmo se, oi, te mlo mekngit e becherei, e ng di kede di olsisechakl er tir e melekoi. Tia el case er a Vice President. Sei kid, me a ulak mla se tia endless el tekoi. E diak a ngodech el chad el mo solve er ngii, me ng di kid el chad er Belau. Le te chad a ngar er aika el deruchall, me kid el chad er a beluu, me kede bekeu, tirka el rubak er a Ngaraard el blechoel betik er tir a mei melei. Te kmal mesaod er ngii, mesaod er ngii. E kuk mo bult el bedengel a sei, ngera uldesuem? E ak dulu a sei kemiu a kmal ngilai aika el molekoi. Ak mo melekoi er a Ioel e kom kuk mei, kuk mo aika el tekoi er a buai. E te kmal di refuse el rokui. Diak el sorir el melekoi. Tia a kuk siukang er kid. Me ng kede locha kired el lmuut el omes er tia el constitution el uasei aika el tekoi el ngar er a chelsel el di dolii te kuk. Kid a lak el sebeched el ngar er a tekoi er a democracy. Okay. Me ng mla tuobed er a ngelel a Surangel el interview er ngii a chad er a news er a New Zealand el ta el dulu a sei, kemam a locha diak el sebecham el independent. Ia, Mister Udo. Ia, ng ngar er ngii a kuk ulebongel el tekoi el soak el mo melekoi er ngii a Sebadong e, er a Idung e, mo er ngii a ocheraol er kemam a rechad er a Ngarausel el rubak el omechar er a nglosel. E a kumes er a Irrai e te mocha omechar er a nglosel, e a bai er tir a mo merek, e a kumes, e ak kora omes er a ikel experience er ngak er aika el klobak er a beluu er a Belau, el ngar er a hamlet, el mo er a state, e chelecha Belau el rokir er a Council of Chiefs. E a Oreor er chelechang a kmal ngar er a omeldekladau er chelechang. E domes er ngii er a kuk chelsel a klobak er Oreor, er a Bamoi Bedul, me tirka el ngar er a Meketii, me a Rekul Kldei. Ak kora melatk el kmo sei chimo er a tekoi el ua el di lob er tia el constitution. Sel teletelel a government er kid el oeak a klebelau er kid. Le ng constitution a melekoi el uasei a state government a mo mengedecheduch er a government er ngii el oltirakl er a democracy me a traditions er Belau. Te belong. El uasei ng equal. E se er a loruul er a uchetemel a llach er aika el state, e aika el hamlet a ua ia el rirebet. E ua tia kid. A state government a ngar er ngii a rengelel a state government e te olsiseb, ngar er ngii a olsiseb er a rubak me a kuk diak. Me a lechub e te kuk mo oltobed er a rubak. Ng di sel debo er a state government e ng uai a ikel hamlet government e ng cheloit. Ikel hamlet, sel kumes er ngii, e ng rechelel a state, a state a rechelel a national. Ng di sel lebong e te di nguu a ngike el chief er a hamlet el mo member er a council. Me a lechub e te mo ileakl el chad, e kuk di ngii a ududel, e ngii a ikang, e diak a, e tia el hamlet, tia el klobak, kuk 10 el hamlet chiefs, a nine a uai a cheloit. Me a kumes er ngii e ng mla mo er sel point, e dirrek el, e tirka a kuk bdelul a ikel kebliil el ngar er a ikeikid. Me a kumes er a beluu, e tirka a tengal tia el beluu er a klebelau er kid, me a klechibelau er kid. E a kumes e ng mla mo mechar, e me a klou a mondai er a delongelid, e ng dirrek el klou a klaiuribel e ng mo tekoi er a chutem me a dirrek el. E ng di a remerreder er tir er chelechang a kuk di mla mo mechesang el mesuk a udoud. E ngar er a state government, e diak el bo el olai a uldesuir tirka el hamlet el chief, e kuk olai a uldesuir el mo, me a lechub e ouchais er tir el uasei aki mirkera el omtechei er kemiu. Me a kumes er ngii e ng mo er a tekoi el kmal kired el lmuut el mo cheldecheduch el kirel, e kudmeklii el ng sel bo lemesisiich a hamlet, tirka el rubak er aika el ta el beluu er a chelsel a ta el state, e ng mo mesisiich tia el state as a whole. Kuk sei kid el klebelau er kid. Le kumes er kid er chelechang e ng ngodech a teletael. Kede mengitakl el tekoi er tia el klebelau er kid, me le siukang er kid, e a omerelled a diak el uldimukl er tiang. E di mera a tekoi er a Belau a di mera el ngomedang. Me sel aike el kuk dodengei el uchul a klebelau er kid, me a siukang er kid, me aike el uchetemel a klechad er kid, a di mera el mo mechitechut. Me ak kmal omdasu el uasei ng kid el lmuut el omes el mei er a chelsed, e ng ngar er ngii a tekoi er a ngebard el uasei u renaissance. Ng kid el lmuut el kmo omes el kid el nguu er tia el kot el ngar er eou el teletael er a government er kid, el mo er a kot el ngar er a bab, e smodii el kumes er ngii, e ngak tia el omes er a Oreor, kmal klou el tekoi el kumdasu el di chelsel a generation, chelsel a 20 years, 30 years, e mo diak a ultutelel. Saul e Mister Oludo, a bo e, bo er a. Ak di tum ke kede, a kot el uchul e ng ngak tia el mlo merek el eru el sandei e ng ngar er ngii a news er a Meang el Chais el oltobed a ududir a rubak. Me ng ak di ouchais el uasei a beluu er a Oreor a ngar er a dart mo ekim el telael a ududir tirka el rubak er a ta el rak. Tirka er kid el ngar er a meketii el truich, tirke el teuid el. A kmal di bterir e merekong. Ng diak, tirka el ngar er a meketii me a rubekul kldei er a Oreor a mesuk er a 144,000. Oh. Me a lsekum aika el merekong el truich el rak, e ng $1.4 million a ngar er a kot el ungil bai. E sel debo domechar er a bai, e te nguu sel nglosech, e pass er ngii el mo er ngike el kldrolel me a remechas er a blai, dirkak a ta el udoud er a irechar el mei. Ak kuk di dulii sei kid. Sei a ludud er ngii a rubak er a beluu er a Belau, Belau el rokir a di udud er a rubak er ngii. E ngak a tia el mlo merek el ongeru el ureor, e kede kora mesaod er ngii er a last week, me ak mlo invite er a rechad er a SS el mer tiang. Aika kid a kmal teblo el tekoi el ksiluba a kot, e tia el telemellel a Social Security a telemellel a otutel a llach. Ng ngar er ngii a llach el uasei a bo mo olengesonges me a mo olechel a udoud er a SS, e kousbech er tirke el actuarials. Tirke el meduch el subii tia el uasei tiang mekerang a omchoking er ngii me ousbech er ngii diak bo lengesonges. Sei a iliit er a Olbiil, limit er a rokui el chad el oungerachel. A president me ng mle sain er a llach el dimlak el review er se kid el. Sei, tirke el chad el oungerachel er se kid el teletael a tilemellii a uchul me kede, e kede mo er a reform. Me a chelechang ng tela el kim e Kambes? 53. 53, me ng mle kirem el retire er a euid el rak, e ak mo retire er a 65, me ng diak 12 years er kau. Ng diak 30, sei. Di sel obom retire. Ngka el retire e ng diak a udoud. A lsekum ng dirk ngar er ngii a udoud. A lsekum ak dirk a. Ia, e le kede mo er a reform. Me sel debo er a reform me ng mo 9%. Kede ngar er a 2% el mo 9, me a employer er kau me ng mo 9, e a rekim a mo 65, e a kerrekerengem er a uriul er a 65 a kuk ngesonges er a kerrekerengem er chelechang. Sei a ksilubii el uaisei. Tiang a merael el mo er eou. Merael el mo, sai. E sel kot el ungil el uchul e kede mlo uaisei, a otutel a llach. Dimlak a ta er kid el mesa a berredel otutel a llach. E di melatk er kid me ng kede tilemellii el mo er a hand, a end me ng. Di soak el report er ngii le kede kora. Sebechek el di ousbech a 30 seconds. Ka bo, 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 bo. Tiang a diak a ngodech el answer er ngii, kede kirel el udoud er ngii. Me a uchul a kuk uasei, bo dengai a udoud, deleng a udoud, kede mekerang e mei el locha. Le sel mngai el locha er sel unfunded liability, omko ng diak el blals er ngii, e ng diak el suffer er tiang. Ng ngar er ngii a udoud er ngii er chelechang. Ng di dimlak lolecha a olbiil. Olbiil a kirel el mo medengei el uasei ng kirir el melai aike el udoud. Me kede mo lmeng a udoud el mei el locha er tiang, me ng mo start el earn a interest el omkuk er tiang. E a olbiil a bek el rak er chelecha el mong el pay er sel loan el olab el mo melai er sel trust fund. A le ngera me kede mo meleng, a lsekum ng ngar er ngii a ududed el medechel er a bank. Ng uasei aike kirel a ta tekoi. Me ng diak el kired el di ngmai a doit. A klengit a olbiil a dimlak el udoud er ngii. Me ng kirir el melai e ng di kmal betok el udoud, ng diak el sebechir el meng. Kede bo ngmai aike el ududed e ng di kede replace er tir a bek el rak el diak a budget el return aike el udoud. Le sel lorael el mo me aikang, e a Kambes a mo sebechel el mo ududed, me kid a mo sebechel el mo udoud er a compact, e ng mla mo betok. Ng di, kede mesaod el uaisei, ng di tia sel lsekum kede mo implement er ngii, e ng ngike el regular el chad el oureor a mengas a klou er a ududel. Uaisei. E a lsekum ng 59 a rekim, e mobes er a retire er a next year. Le ng medechel el elolem el rak er kau. Sei. Te mla nguu a tebel. Sei, sei. Me a dak me a kmal mesaul el tedei el rubak, e kmal di mei er tiang, me a program er kid me a kuk sel mei el Sunday. E me ikang, have a nice weekend, me a next week. Kmal mesulang.